zaman sekarang, di nagari awak atau di nagari urang, walaulah di Padang atau di Palembang, biarlah di Kampuang atau di Kota Gadang, walaulah di Padang atau di Palembang, biarlah di Kampuang atau di Kota Gadang. Ataupun di anak orang, kamanakan awak atau kamanakan orang, dan tala biar tanah nak gadi jonan bujang, lasu koma makai nan sagalo senjang, dan tala biar tanah nan gadi jonan bujang, lasu koma makai nan sagalo senjang. Tampak pinggang, kok kaki batato nekan duang lidah basubang. Oi dari Jepang. Itulah tando kanduang tak balik pasang, tando kiamai iyo mama lah hampir datang. Oi nagari ajo di oyak de Kapo Gadang, oi alun barale minantu kini lah pulang. Oi nagari ajo di oyak de Kapo Gadang, oi alun barale minantu kini lah pulang. Rawa Hawaii ne mama tampak pinggang, kok kaki batato nekan duang lidah basubang. Oi dari Jepang. Itulah tando kanduang tak balik pasang, tando kiamai iyo mama lah hampir datang. Oi nagari ajo di oyak de